Naimbag bigat, aldaw, malam, ken review amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel, iti makadwayo, dito'y programa tayo, naimbag gadamag. Naimbag gadamag amang tednamnama, ken liwliwa kada tayo, iti daytoy apanawen. Ni Apo Diyos, tag bendisyon, itin tayo panagdayaw, ken panagkararag, iti daytoy arabii. Kakabsat, awisen kayo, kantaon tayo daytoy, akas panang celebrar, iti Paskwa, ket kantaon tayo daytoy nga kanta, agragsak ka itan lubong. Agragsak ka itan lubong, diari mo na to'y, ket mangsaga nakangaro, sa adanatanop, sa adanatanop, sa adanatanop. Ariana ilangitan, hintay ngad kantaan, ti umaweng agkalingag, timek ngagsaknap, timek ngagsaknap, timek nga agsaknap. Basul di agturay kuman, lunod ti maikan, tati lubong bendisyonan, natirago kenayat, tirago kenayat, tirago kenayat. Tilang iti turayan na, kasta meti daga, ti dayak ti linlinteg na, kenti parabor na, kenti parabor na, kenti parabor na. May saan na parabor ken narambak a Paskwayo amin kakabsat iti daytoy arabii. When iti daytoy ngaldaw. Ket ni Apo Diyos kuma iti agbendisyon kada tayo amin iti daytoy nga oras. Iti intayo panagdayaw ken panagrukbab iti Diyos a namarswa kada tayo. Kang runana ken ni Apo tayo nga Hesukristo anang ted iti dalan ken iti biyag kada tayo amin iti daytoy nga oras. Ket kakabsat, kablaawan da kayo amin nga agkasangay iti daytoy nga aldaw. Ket ni Apo Diyos ko may didayaw ken may tanok kada kayo amin nga agrambak. Ket kastamot nga kablaawak ni Ate Nerissa sa Monte nga agselebrar iti panagkasangay na into no 29. Happy birthday, Ate Neri. Ket kablawak amin iti narambak ken naparabor a Paskwayo dita Cagayan, iti lugar a nakayanakak dita Peña Blanca, Cagayan. Karunan dagiti tatang ken inang ko ken kakabsat ko ken dagiti amin nakakabagyak dita Cagayan. Ken kada kayo amin nga makadwak iti daytoy nga programa iti naimbag gadamag iti daytoy nga rabi. Kastamot dagiti buybuya dito Isabela narambak nga Paskwayo amin. Ken kastamot dita Nueva Vizcaya iti lugar na ikamangak dita Bagabag Nueva Vizcaya iti family iti Eranya. Ni Apo Diyos ko may iti bendisyon kada kayo amin nga buybuya dita Nueva Vizcaya. Ken kastamot dita Quirino Province, adu dagiti buybuya iti naimbag gadamag narambak a Paskwayo amin. Ken kastamot dita Pangasinan nga adu dagiti buybuya iti naimbag gadamag. Ken uray pay dita Ilocos region. Ket agyaman na kaputa kanayon yung buybuyaen iti naimbag gadamag. Ken uray pay dita La Union. Agyaman na kada kayo kakabsat na kakadwami iti naimbag gadamag dita La Union.
ken kastamot dita Visayas, adda buyboy iti Visayas kakabsat. Ken uray pa di Tarlac, ket addag buyboy iti naimbaga damag, ken uray pa di Mindanao, ket buyboy dagiti Ilocano, dita Davao, ken Cotabato, ken uray pa iti Zamboanga. Ket niya po Diyos ko may tagbendisyon kada kayo amin. Ket naramba kapaskwayo dita Amerika, agyaman na kada kayong agbuyboy at inaimbaga damag, ken dita Canada, ken uray pa iti Australia, ken New Zealand, dagiti pada nga Ilocano nga agtatrabaho dita nga luglugar, ken dita Hong Kong, ken Korea, dagiti membro ni Pastor Rosemary Rapanot. Ket niya po Diyos ko matagbendisyon kada kay amin. Ken uri pa dita Middle East, dagiti kamkameng ni Pastor Nat Letana, ken Pastor John Overn Lungob nga Ilocano. Ken kasama dita Israel. Ket niya po Diyos ko matagbendisyon kada kayo dita Taiwan, ken Singapore, ken daduma pa yung paset apakadanunan iti naimbaga damag na parabor ken narambak a selebrasyon iti Paskwa iti daytoy nga aldaw. Ket ti naimbaga damag kakabsat kada tayo ket masarakan iti Mikias kapitulo 5 versikulo 2 aging gana iti 5, ket kastoy iti maibasa dito ipaset ti nasantuan na surat, ket ibasa kada kayo iti naimbag a Biblia, Good News Bible. Ikari ti Diyos amang ted ti agturay at taga Bethlehem. Kunati apo, Bethlehem iti Efrata sika ti maysa kadagiti kababasitan nga ili ti Huda. Ngem pataudak ken kati maysa amang ituray iti Israel a nagtaod iti kapuunan iti ugma. Ngarud yawat to ni Yahweh dagiti tao na kadagiti kabusor da agingga nga ipasngay ti babae ti anak na alalaki kalpasan na. Agsublinto dagiti kadaraan na an naitalaw akas balod ket maitipon da kadagiti kailyan. Intun umay ituryan nanto dagiti tattao na babaon ti bileg nga gapu iti apo ken ti dayag ti apo a Dios. Natalged to iti panagbiag dagiti tao na agsipod bigbigan to dagiti tattao iti sangalubungan ti kinatanok na ket yegnan to iti kapya. Ken kastamot umanlati tayo iti baro at ulag iti surat ni San Lucas kapitulo 2 versikulo 10 ken maysa nga kunana ditoy itangal daw ditoy ili ni David na ipasngay ti mangisalakan kada kayo ni Kristo nga apo. Madaydayaw, itinagan iti Diyos, iti panakaibasa, dayti paset, tinasantuan, asurat. Kakabsat, iti daytoy nga panagrambak tayo, iti Paskwa, ket laglagupon tayo, iti kaadda ni Apo Hesu Kristo. Isuna kuma iti pangpangruna tayo, iti intayo nga panagdayaw, wenno panagselebrar, iti daytoy nga Paskwa. Ket dawhatek nga kaddawandak iti daytoy nga rabii. Sakbay ti amin nga aramidon tayo ket iyon una tayo iti panagrukbab tayo ken kuana. Ta isu iti kaimportantean nga aramidon tayo kakabsat iti daytoy nga aldaw. Amuyo iti tenga iti panakariribok wenno iti pangriribok ti Assyria iti Israel. Impadto ni Mikias ti panakaisalakan dagiti tattao iti Dios. Adda umay amang ituray kadakwada nga aggapu iti Efrata. Daytoy kakabsat ket maysa nga kadaanan anagan ti distrito apakasarakan iti Bethlehem. Ti kay papanan iti Efrata ket nagpintas kakabsat. Ti kayat nangasawen na bunga. Ket kastamot ti kay papanan iti Bethlehem nagpintas launay tati kay papanan na balay ti tinapay.
kakabsat. Daytoy nga padto ket saritaon na nga umay ang mangituray iti Israel ket amuyo imbaga daytoy pasit na santuan na surat nga addan isuna manipod iti ugma. Numampay addan idi pay ugma umay iti pakasaritaan ti lubong. Kas maysa nga ubing a lalaki nga ipasngay iti maysa nga birhen kakabsat. Akas kuna dagitoy nga paset ti nasantuan na surat, iti surat ni Isaias, iti surat iti Mateo, Marcos ken uray pay ni Lucas. Nalawag iti padto, iti yumay na, ti yumay ni Apo tayong Hesukristo. Ket isu ti mangyeg iti kapya, iti sangalubungan. Iti sangbay na ited na kakabsat, tital na. Ket kada tayo, anya kadi tital na. Natal na kadi iti panpanunot tayo, iti daytoy nga aldaw iti Paskwa, wenno narirebo. Anya dagiti parikot tayo iti daytoy nga panawin. Ket ita anya tital na. Kakabsat, itinagan ni Apo tayong Hesukristo. Itital na. Isuti kinawayawayaan manipod iti anyaman akita itiriribo. Gubat ken pagbutbutungan tayo. Gaputa iti gubat ket ited na iti sangsangit liday sugat pan nakadadaon panagsisina ken patay. Dakkel a pukaw ken riribok iti ibati iti gubat. Awan titalged tayo nang nagruna kadigiti maseknan. Mapukaw dagiti pagtaingan adu dagiti mabisinan, adu dagiti mawaw ken madadael iti panawen iti gubgubat. Kakabsat iti daytoy nga panawen tayo ket adu dagiti naliday gapu kadagiti paspasamak iti biag. Imay iti pandemya kada tayo nga saan tayo nga nakasagana. Adu dagiti matmatay gapu iti daytoy nga pandemya. Adu dagiti agsangsangit ken dumapay nga rikna iti tao. Ket iti daytoy nga panawon adu dagiti naawanan iti trabaho. Adu dagiti nag-close nga business ken dumapay apaspasamak iti biag. Ket iti daytoy nga panawon iti panagrambak iti Paskwa. Iti daytoy nga aldaw iti panagrambak iti Paskwa. Adu dagiti naliday gaputa adda dagiti impatpategda apimusay iti daytoy nga panawon. Asandan ang makadwa iti daytoy nga rabii iti iti selebrasyon nyo. Balin nga adda dagiti kabsat tayo nga agsaksakit iti daytoy nga aldaw. Wenno adda dagiti kabsat tayo nga agpakada iti daytoy nga rabii. Kakabsat ni Apo Hesukristo ket imbitaran na tayo iti maysa nga panagrambak. Agrambak tayo. Gapo iti kaadana iti biag tayo. Ni Apo Jesus itan iti mangliwliwa kada tayo. Isuna iti naikari ang mangisalakan kada tayo amin. Rambaken tayo. Akas kuna ni San Lucas nga itang aldaw.
dito'y ili ni David, na ipas ngay timangisalakan kada tayo, kada kayo, ni Kristo nga Apo. Ket nga rod, iti dayto yung rabi, makipagramba ka kada kayo, iti panang celebraryo, iti daytoy a Paskwa. Ni Apo Jesus kuma, itagtultuloy, amang bendisyon kada tayo amin. Ket mangipaay, iti nasaysaya at kumapay, nga salunat kada tayo amin. When, ni Apo Jesus, iti kapatgan amin, iti daytoy nga selebrasyon. Saan ada kita makmakan, saan da kita dekorasyon ang makitkita ti mata, no diket ti makitkita tayo kuma, no kasano, iti kinaimbag ni Apo Jesus kada tayo. Makita ti lawag iti uneg iti pagtaengan tayo. Iti tal na, isu kuma, iti umadda, kada kayo amin, kang runan ti uneg iti pagtaengan nyo. Sapay kuma, dadag iti ginura, ket agakapyada kuma, iti daytoy a Paskwa. Ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon kada tayo amin, iti daytoy arabi, madaydayaw ni Apo Hesu Kristo. Ket daytoy nga rabi kakabsat, ket awisen kayo iti panagyaman, iti Diyos, gapu iti daytoy nga ang impaay na nga rabi kada tayo. Ket itultuloy tayo nga idawdawatan, asapay kuma, ta sumayaat, daytoy nga bulan iti Disyembre. Ket inton umay iti baro atawen, ket adda nga napinpintas iti kasasaad tayo, itiin tayo nga panakipagnaken ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Ket kakabsat, kantaan tayo dahito nga kanta, Give Thanks with a Grateful Heart. Agyaman tayo kani Apo Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Agkaranag tayo. Peksamitin kami panagyaman ken ka, amami nga nasantuan, madaydayaw itinagan ni Apo mi nga Hesu Kristo, iti daytoy arabii. Agrangba kami ken agrago kami, iti kinaadda na iti biyag mi. Pinakawan na kami o Apo kadigiti basbasol mi. Dinalusam dagiti panunot ken ti puso mi. Ket sikaitan iti pagrukbaban mi o Apo. Ken pangitalkan mi iti biyag mi iti daytoy apanawen. Agyaman kami ken kaapo ming Hesu Kristo. Ta sika ti dalan, sika ti pudno ken iti biyag. Sika iti tinapay iti biyag. Sika ti lawag iti biyag. Sika ti amin mi o Apo. Agyaman kami. Itiin ka pa ng tarabay kada kami.
iti daytoy nga tawen 2021. Agyaman kami ken kao Apo. Ta saan na kami abinaybayan. Ket saan na kami nga pinanawan. O Apo, agyaman kami ken ka. Gapu ta sika, iti nang paimbag kada kami, iti masakit kami. Iti addaan kami to problema, ket saan na kami nga binaybayan, o Apo. Bueno, umay dagiti panubok iti biag. Ngem sika iti nang iti namnama kada kami. Apo Jesus, iti daytoy arabii, kaasyan na kami, tulungan na kami kadi, itiin kami panakipagnaken ka. Asapay ko ma, tanasayaat, ti kasasaad, dagiti anak mo, iti daytoy nga arabii. Ket sika kadi, iti inyon una daw Apo, nga nagdayawan, iti daytoy nga arabii. When amami nga nailangitan, dawaten mi kadi, nga bendisyonam iti tunggal pamilya, nga agselebrar iti daytoy nga Paskwa. Bendisyonam iti biagda, iti pamilyada, ken uray pay dagiti amin nga ipatpategda. Agyaman kami ken ka Apo Jesus. Gapo iti pamati, nga isungim paay mo kadakwada. Pamati amang tedtalged iti biagda. Ket amaming nasantuan, bendisyonam dagiti kabsat ming OFW, dagiti saan nga nakaawid, iti daytoy nga Paskwa, ket saan da nga nakadwaan, dagiti ipatpategda, iti daytoy nga panagrambak. Bendisyonam kadi, iti inda nga panagrambak, iti balasiw taaw, ket iti dawat ken kararagmi, ket sumayaat ko iti biagda, iti umay nga tawen. Ket nga rodo Apo, bendisyonam dagiti trabaho da. Bendisyonam dagiti kamkaming mi, o Apo Diyos. Kadagiti pakaseknan da iti daytoy nga biag, kamatelek mi dagiti negosyo da, dagiti pamilyada, ken uripay dagiti trabaho da. Ket amami, bendisyonam ti iglesyam ditoy naks, kamatelek mi ti biag mi, da kami nga pinilim nga agserbi ken ka iti daytoy nga conference year. Ket bendisyonan na kamo Apo, iti panangi warnak mi ti naimbaga damag. Naimbaga damag amang tednamnama kadagiti amin nga anak mo. Aramaten nak o Diyos, tapno mailawlawag ko iti nasanto na surat kadagiti amin nga anak mo. Ket malawagan dagiti napulukan dagiti pampanunot da, wenno dagiti anak mo o Diyos nga adda dagiti saan da nga maawatan. Ket maipaawat kadakwada iti saom o Apo, nga dayto iti saom iso iti mangipaay, iti nasayaat abiyag kada kami amin. When o Diyos, iti daytoy rabii, bendisyonam dagiti amin ngagkasangay, kamatelek mi ken iti biagda, salunat da, ken uripay dagiti agrambak, iti anibersaryo, iti kalaysada, ken uripay dagiti ubing nga may anak, iti daytoy rabii, when iti daytoy aldaw, bendisyonam kadi. Katamami nga nasantuan, madaydayaw iti nagan mo, iti daytoy nga oras tiin kami panaginana. Ket dagiti dawat ken kararagmi, babuon tinagan ni Apo mi Jesu-Kristo. Amen. Naimbag nga Paskwayo amin kakabsat. May isa nga narambak ken naparabor apan nang celebrar iti Paskwa iti daytoy nga aldaw ken rabii. Madaydayaw ni Apo Jesu-Kristo.